Pada zaman dahulu kala, di sebuah hutan yang diselimuti kabut, Aki duduk di tepi sungai sambil membuka kisah Rimba dan Wira dengan senyum hangat ceria. Dengan lembut Aki mengingatkan bahwa suara dan diam sama-sama punya makna penting. Rimba si jangkrik hijau melompat riang di ilalang sambil memamerkan suaranya keras. Di atas daun ilalang, Rimba tertawa bangga merasa dirinya paling hebat di hutan. Serangga-serangga kecil mulai cemas melihat Rimba terus bernyanyi tanpa henti setiap hari. Di dahan beringin tua, Wira si burung hantu mengamati Rimba dengan tenang dan bijak. Wira menasihati Rimba agar bernyanyi secukupnya karena malam menyimpan banyak bahaya. Rimba malah tertawa mengejek Wira dan merasa suaranya paling indah di seluruh hutan. Aki menggeleng pelan karena kesombongan sering membuat hati sulit menerima nasihat baik. Saat matahari terik menyinari hutan, Rimba tetap bernyanyi tanpa peduli keadaan sekitar. Seekor kupu-kupu cantik memperingatkan Rimba tentang suara keras yang mengundang bahaya. Hidup ini indah. Untuk apa bersusah payah kalau hari ini bisa bersenang-senang? Dari balik semak gelap, seekor musang diam-diam mulai mengintai suara Rimba malam itu. Malam penuh kunang-kunang datang, sementara Rimba berdiri siap bernyanyi semakin keras. Wira kembali mengingatkan bahwa kesunyian malam sering menyimpan rahasia dan bahaya besar. Sunyi itu membosankan. Aki menunjuk bayangan hutan dan berkata bahwa bahaya sering datang tanpa suara. Tiba-tiba ranting patah terdengar keras membuat Rimba membeku penuh ketakutan besar. Dari semak gelap, musang melompat cepat mengincar Rimba dengan tatapan menyeramkan. Rimba melompat panik ke segala arah sambil berteriak meminta pertolongan malam itu. Wira terbang cepat menolong Rimba dan menyuruhnya melompat menuju batu sungai besar. Di tepi sungai, Rimba terus melompat ketakutan sementara musang mengejarnya cepat. Musang menggeram marah dan menyuruh Rimba diam sambil terus mendekat perlahan. Rimba gemetar di ujung batu sambil menangis karena takut kehilangan nyawanya malam itu. Dengan gagah Wira mengepakkan sayap besar untuk mengalihkan perhatian musang ganas. Rimba buru-buru bersembunyi di celah batu sempit sambil bernapas sangat terengah-engah. Musang mencari ke sana kemari lalu pergi kesal kembali menuju hutan yang gelap sunyi. Rimba keluar perlahan dari celah batu dan mulai merasakan arti sebuah kesunyian malam. Dengan mata berkaca-kaca, Rimba meminta maaf kepada Wira karena telah sombong dahulu. Wira tersenyum hangat lalu mengajarkan bahwa kebijaksanaan menjaga setiap suara indah. Aki mengingatkan bahwa kelebihan tanpa kebijaksanaan bisa berubah menjadi bahaya besar. Saat fajar tiba, Rimba mendekati Wira dengan rendah hati untuk belajar lebih bijak.
Wira tersenyum hangat dan mengajarkan Rimba agar belajar mendengar sebelum berbicara. Rimba mulai berlatih diam sambil mendengarkan suara angin yang lembut di ilalang. Dengan penasaran, Rimba belajar mengenali suara dedaunan yang bergemerisik pelan. Rimba mulai peka mendengar suara asing di hutan dan menjadi lebih waspada setiap saat. Wira bangga karena Rimba berhasil mengenali tanda hujan dari suara alam sekitar. Awan gelap berkumpul di langit lalu hujan deras turun membasahi seluruh hutan tropis. Berkat kewaspadaannya, Rimba cepat berlindung dan tetap aman dari hujan deras malam itu. Aki menutup cerita sambil tersenyum karena Rimba kini menjadi lebih bijaksana dan tenang. Kini, suaraku adalah untuk menyambut pagi yang indah ini. Dengan tulus, Rimba berterima kasih kepada Wira yang telah menyelamatkan hidupnya. Wira berkata bahwa kebijaksanaan tumbuh dari kesalahan yang disadari dengan sungguh. Aki kembali duduk di tepi sungai sambil mengenang perubahan besar dalam diri Rimba. Kini suara Rimba menjadi penanda pagi yang indah dan bukan lagi pembawa bahaya. Rimba bernyanyi merdu ditemani kupu-kupu, membuat hutan pagi terasa damai dan ceria. Aki menatap lembut sambil berbisik, mengingatkan anak-anak memakai suara dengan bijak. Tongkat Aki mengetuk tanah, semua belajar suara baik dapat membawa banyak kebaikan. Rimba dan Wira menikmati pagi damai, kini mereka hidup lebih hati-hati dan tenang. Aki melambaikan tangan ceria, mengajak anak-anak menunggu kisah seru berikutnya nanti. Saat fajar tiba, Rimba bernyanyi lembut, suaranya kini membawa ketenangan hutan. Rimba memandang Wira penuh syukur, persahabatan mereka kini semakin hangat dan erat. Kebijaksanaan tumbuh dari kesalahan yang disadari. Hutan terasa harmonis, kupu-kupu menari indah menemani pagi yang damai dan hangat. Aki tersenyum hangat di tepi sungai, mengakhiri cerita dengan penuh kasih sayang. Aki mengingatkan, suara yang bijak akan membawa kedamaian bagi semua makhluk hidup. Aki berjalan perlahan menjauh, meninggalkan pesan hangat bagi anak-anak di hutan. Semua belajar rendah hati membuat hati damai, sedangkan sombong membawa bahaya besar. Nah, petualangan kita berakhir di sini. Sampai bertemu lagi, teman kecilku. Petualangan apa yang ingin kamu tonton berikutnya? Tulis di komentar ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton sampai akhir. Jangan lupa like dan subscribe, dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya agar teman-teman tidak ketinggalan cerita seru lainnya.